Dr. Khulumbaikha 15 August 76 Independence Day Bharat Hakotoyog Manisal O Bharat Hakotoyog Manisal Tipra Hastin Joto Lukurongno Ani Sakbai Thang Te TTA Sinengui Hamjang Ma Te Khulumaya Pharu Hakotor Thiong Na Bagui Choba Khainai No Jangoi To Khaimani Bising Te Khainai Chalo Sini Tipra Sa Lukurong Ni Yok Sanani Lamana Busung Kaham Khlai Thansa Khlai Satyok Lainai Nangnai Hani Bangui Sini Tipra Sa Tofa Jotono Thansa Khlai Chini Bharat Hakotor Ni Raida Mutabek Jeng Bahake Teibu Chini Raj Namanai Otrono Jeng Wan Sogui Buskang O Agu Lainai Nangnai Jotono Hambai
Hambaikha 15 August 76 Independence Day Bharat Hakotoyok Manisal o Bharat Hakotoyok Manisal Tipra Hastini Joto Lukurongno ani Sakbai Thang Te TTA Sinengui Hamjangma Te Krumaya Faru Hakotor Phiongna Bagui Coba Khainai Jangmui to Khaimani Bising Te Khainai Chalo Sini Tipra Salukurok ni Yok Sanani Lamana Busung Kaham Khlaiui Thansa Khlaiui Satyok Lainai Nangnai Hani Bangui Sini Tipra Satofa Jotono Thansa Khlaiui Chini Bharat Hakotor ni Raida Mutabek Jeng Bahake Teibu Chini Raj Nomanai Otrono Jeng Wan Sogui Buskang Bo Agulai Nangnai Jotono Hambai